Awan iti imposible no agtipon iti talento ken determinasyon. Para kadagiti differently abled persons iti abra, may sa kompetisyon ang naawagan iti siglat ang naiduma iti nagbalin nga entablado da. Tapno ibida da dagiti talento da ken paniknikanda nga awan anyaman na klase ti rangkap, ang mabalin amang laped iti arapaap. May sa ni Bernardino kadagiti contestants. Iti tawen na atalupulo ket innem, awan pay iti kapadasan na makita iti naduma-duma amaris ti aglawlaw, gaputan na iyanak daytoy abulsek. Numan pay kasta, saan nalaped daytoy tapno madiskubre na iti laing na nga agkanta. Kaya Nakasursuwan tayo iti agkanta, sir? Ijay Bagyo, sir. Bagyo, taga Bagyo tayo. Taga Kiryat po. We would like to call on all the judges to please speak on their Iti-ubing tayo, sir, may hilig tayo na nagkanta iti kwan. calling all the judges. Medyo, sir. Ano ti mariklik naman ta, sir, nga Proceed dagat na tayo po tayo iti sa perform. judges. Naragsak, sir. Hang kayo may nervous, sir. Han, sir. Well, sir. Para kanyayo, sir, ano ti meaning na iti pa nagkanta? Dakilabanan para kanyayo dahil sa na talento? Dakil nga banag, sir. Mensahe tayo para kay Anak, barbaring no magagagasatam, lalaingam na ko. Malaksid ka diti nagkanta, inpakita pa'y diti daduma a contestants iti laing dang agtukar iti instrumento. May sa kadakwada iti nangibida pa'y iti laing dang agdrawing. Ni Joseph Met iti napili a kampyon iti kompetisyon iti napalabas at awen. Numanglugi daytoyan nga agkanta, arig na kukwa na iti entablado. Makuna amay sa isuna a natural performer. Ano ini makunat ka diti pada tayo nga nakapansanan na, sir, nga baka damit ti talentuda nga mabuteng dalang wenno mabait dalang mangipakita, sir, anong mensahe yung kanyata, sir? Dapat i-share damat kay talent na, sir, irwarda tapno ma-develop mat, sir, tano adamo makunang may parangda nga kas talento da, sir. Fight lang, sir, kan kiti pada nga PWD dito ko mamawan ng tinamnama, sir. Naikan iti gundaway ni Joseph ang makita pay laeng iti bukod ng asawa ken dagiti anak na. Ubing pay laeng daytoy idi mangrugi nga agkapsot ti panagkita ti maysa a matana, ngem adaanen daytoy ti pamilya idi namin pinsan a napukaw ti panagkita na. Sakbay ka daytoy, kunati asawa na nga inkabesa na amin as suli ti pagtainganda, arason no apay ita ket kaya na ita agtagibalay uri agmay maysa isuna. Nasken ang maipaayan tinananay nga oportunidad dagiti differently abled persons gaputa ti abilidad ken talento ket awan iti pilpilyen na nulakit di agnanayon a natalged iti determinasyon ti maysa a tao. And the equal rights opportunities for people with disabilities by providing access to education, healthcare, and employment. Also, prohibiting discrimination against disabled person in employment, education, and public accommodation. So the government provides support like programs on livelihood. Makuna adagiti performance a naibida iti contest a siglat a naiduma ket agserbi a pammalagip nga anyaman iti dagok tayo iti biag adda iti namnama para kada tayo amin. Mark Magdirila, Balitang Solid North.